Bonjour, je m'appelle Morissette, mo enn abitan de Baie Tombeau e mo retrete. Azordi, mo pe fer mo reset de maspin avek blueberry. Pou nou koumanse, nou prepar nou dizef avan, nou bat bien nou dizef, nou met disik pe a pe. Apre nou met nou lafarinn, apre nou met nou diber e nou kwison se 35 minit a 185 degre. Sa reset la, koumadir, kouma ti al kot mo ser an Almagn, e mo ser osi kontan fer bann gato, mo regard li. Lerla mo seye prepare. Mo fer bann ti maspin, mo met bann kokoa ladan, parfwa mo met rezin, mo variete. Pou Blue Band, mo bien kontan Blue Band, se so lakalite. Li pa enn diber, koumadir, kan ou manze, ou lapat, lapat, pa kwa. Ki nou kapav fer boukou reset, kom gratin, nou dipin o ber, et cetera. Mersi boukou ki mo'nn gagn sa pri la. E anmemtan ki mo'nn reviv, mo montre mo talan, kouma fer gato. Sa, mo exprim mwa inpe osi, mo al delavan. Me mo bien kontan. Mo remersi Blue Band pou sa loportinite la ki'nn donn mwa lokazion pou zwe. E sur ce, mo swet zot enn zwaye Nwel e enn bonn erez ane e sikse dan zot travay.